Un destacado fabricante chino de trenes presentó este sábado un tren ligero de fibra de carbono en una exposición realizada en Changchun, capital provincial de Jilin, en el noreste de China. El cuerpo del tren está hecho de un compuesto de fibra de carbono y pesa un 30% menos que los fabricados con acero inoxidable, lo que le da una mayor eficiencia energética. El material también ofrece un mejor desempeño de aislamiento térmico y acústico que el metal tradicional, lo que hace menos ruidoso al tren durante las operaciones. El tren está diseñado para viajar a 80 km por hora y puede transportar a hasta 368 pasajeros. Está equipado con un supercondensador que puede darle potencia para recorrer 10 kilómetros con una carga de 2 minutos. CGTN en español.